naikkan tensi, angkatlah topi, minat monggo capi. Hijau, hijau, hijau mania. Hijau, hijau, hijau mania. Hijau, hijau, hijau mania. Hijau, hijau, hijau mania. Poldanga, tikas poldanga danga, manoku siap nembak, poinku raka oya. Rai kotia dia setelan miskas poldanga, muraiku menanggung aku yang membuat onima. Hai guys, welcome to my YouTube channel. Guys, bayangin deh, kita masih di Jakarta, tapi polusi udara atau suara diganti sama suara angin di daun padi. Gue lagi di BKT arah Marunda. Ini satu-satunya spot di Jakarta Utara yang masih punya vibe perdesaan asli. Selamat datang di Rorotan. Jujur, nemu ginian di tengah hutan beton itu rasanya kayak dapat healing gratisan gak sih? Hari ini kita gak cuma narik ikan, tapi mau narik diri sebentar dari hiruk pikuk kota. Let's find some fish. Dulu daerah ini itu rawa-rawa besar. Rorotan sendiri katanya diambil dari kata rorotan yang artinya tempat tanaman rotan tumbuh subur. Abis itu berubah jadi lubung padinya Jakarta. Sedihnya pelan-pelan lahan hijau ini dimakan sama pembangunan. Makanya guys, spot di arah Marunda ini benar-benar precious banget. Ini tuh the last stand, benteng terakhir lahan hijau di Jakarta Utara. Kita mancing nih di atas sejarah yang perlahan mulai jadi memori. Yang di sini bukan soal seberapa gede ikan yang lo dapat, it's about the presence. Suasananya syahdu banget guys, apalagi kalau udah masuk jam 4 sore. Matahari mulai malu-malu, angin sepoi-sepoi. This is the real therapy. Di sini jenis ikannya tuh biasanya gabus atau betok, ikan-ikan lokal yang kuat banget bertahan hidup, sama kayak warga di sini yang tetap bertahan jagain sawah ini. So, buat kalian yang butuh escape tanpa harus keluar kota, coba deh melimpir ke BKT arah Marunda. Nikmatin sisa-sisa alam yang kita punya. Please guys, kalau main kesini bawa pulang sampah kalian ya. Jangan buang sampah sembarangan dan jangan biarkan spot semegis ini rusak cuma karena kita egois. Yuk mari kita jaga bareng-bareng the last greenery di Jakarta Utara ini. Selamat mancing, selamat tenang. See you on the next journey guys. Bye.